Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы физикон-математикон лицей-интернат. Базонгӕ ис йӕ ахуырдзаутимӕ. Фембӕлды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзысты. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Ног низы ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Хӕстон кинонывтӕ ирон ӕвзагыл Сабырдзинады проспекты горӕты цӕрджытӕн стыр экраныл ӕвдисынц ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ. Тӕлмацгонд кинонывтӕн федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ирыстоны сӕргълӕуджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло тӕфӕрфӕс ракодта Татарстаны разамонӕг Рустам Миниханов ӕмӕ регионы цӕрджытӕн цы уӕззау цау сыл ӕрцыд, уый фӕдыл. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ сывӕллӕттӕ кӕй баисты, уый нӕ республикӕйӕн у, нӕ зӕрдӕтӕ нын тынг чи фӕриссын кодта, ахӕм цау, зӕгъы Цӕгат Ирыстоны разамынд. Уыимӕ ма Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом раздахын. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Казаны 175-ӕм скъолайы ӕрцыд ӕхстытӕ. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, скъоламӕ чи бабырста, уыцы фыдгӕнӕджы амӕттӕгтӕ баисты 13 адӕймаджы. Се хсӕн иу ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Бабырсӕджы ӕрцахстой. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчер Леонидимӕ. Ӕрныхас кодтой Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты бӕрӕгбоны паддзахадон ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕныныл. Уый тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕ рахаста Владимир Путин. Уӕлдай ӕргом раздӕхтой Дзӕуджыхъӕуы кафедралон аргъуаны рацарӕзты фарстамӕ. Ам пъланмӕ гӕсгӕ ацӕудзысты бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Аланийы дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгонд цӕуынц егъау культурон мадзӕлттӕ ӕмӕ проекттӕ. 2000 дыккӕгӕм азы нӕ республикӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ссӕуа ӕппӕт Уӕрӕсемӕ Мӕскуыйаг уаз патриархат Кирилл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта физикон-математикон лицей-интернат. Суанг ма ахуырдзаутӕ зонындзинӕдтӕ дӕр сбӕрӕг кодта. Лицейы райрӕзты программӕ бацӕттӕ кӕнын ахӕм хӕс сӕвӕрдта регионы сӕргълӕууӕг. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лицейы ахуыр кӕныны фадат хъуамӕ уа сывӕллӕттӕн ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр Сергей Меняйло аныхас кодта физикон-математикон лицей-интернаты ахуырдзаутимӕ. Уыдон та сты 1200 сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта уроктӕй иу, сбӕрӕг кодта сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ. А по физике кто? Я немного. Да немножко? Хорошо, тогда скажи мне, по физике, ты же 11 класс, и тем более это же у нас физмат-школа, да? Да. То есть ты продвинутый, должен быть. Вот. Сколько состояний равновесия бывает? Уый фӕстӕ Сергей Меняйло ӕркаст интернаты уавӕртӕм. Ӕмдзӕрӕны цӕрынӕн фадат ис 30 адӕймагӕн. Уыцы нымӕц фӕнд кӕнынц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Республикӕйы разамынд федта лицейы хӕрӕндон. Радзырдтой йын куысты фӕткы тыххӕй. Фынг ӕрӕвӕрынц хъомылгӕнджытӕ, ӕфснайгӕ дӕр сӕ уӕдӕ бакӕнынц сӕхӕдӕг. Не должен воспитатель накрывать со стола и убирать со стола. Его задача другая немножко. Дальше, сама столовая. Ну, по точной линии сегодня это уже современно. Ну, а дети там пятый, шестой, седьмой класс, они способны сами с поточной линии взять, накрыть и убрать за собой. Это тоже надо приучать. У нас же получается как? Воспитатель накрыл, воспитатель убрал. Мы детей с детства должны приучать к порядку к определенному. Сергей Меняйло ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн, уыимӕ лицейы директорӕн бабар кодта Новосибирскы паддзахадон университет бабӕрӕг кӕнын. Йӕ бындурыл кусы нӕ бӕстӕйы хуыздӕр физикон-математикон скъолатӕй иу. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ дӕр хъуамӕ уой хуыздӕрты хсӕн. Ахуыр кӕнынӕн аразын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕ. Уый хыгъд йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ лицейы фӕзындзӕн нырыккон ахуырадон кабинет. Они талантливые дети. Они дальше должны расти, двигать нашу науку в том числе. Это будущие членкоры и академики Российской академии наук, если мы правильно вопрос поставим. А у них лингофонного кабинета нет. Сергей Меняйло ӕрзылд лицейы кӕрты, бахӕс кодта аивгӕнӕн куыстыты проектыл бакусын, бацӕттӕ кӕнын хъӕудзӕн ахуыргӕнӕндоны рӕзты программӕ дӕр. Физикон-математикон лицей хъуамӕ суа, Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕдӕм тырнынц, ахӕм бӕстыхай. Ӕмдзӕрӕны хуыссӕнуӕтты нымӕцыл дӕр хъӕуы бафтауын. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты специалисттӕ дӕр суинаг академиктӕн сӕ фӕлтӕрддзинад хъуамӕ ма вгъау кӕной. Сергей Меняйло йӕ фӕндаг ракодта кванториумыл дӕр. Базонгӕ сӕ куыст ӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Центры архайдӕй разыйӕ баззад. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мобилон кванториумты проект дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Пометьте себе, пожалуйста, бюджет следующего года, в этом году, наверное, вряд ли, не знаю пока, правда. Но в этом году, наверное, бюджет следующего года 10 миллионов. 10 миллионов или сколько? Давайте заложим. Тема-то хорошая. Мы детей охватываем все, на, во всей республике. Ну, закрыли федеральный проект. Ну, хорошо, потому что федерация большая очень. Ну, давайте мы региональный проект, цена вопроса 10-15 миллионов, давайте мы региональный проект запустим, продолжим и охватим все наше, всю нашу республику. Ну да. Посчитайте тогда Хорошо. эффективность и что для этого надо. Договорились? Хорошо. Курдиатджындӕр сывӕллӕтты центры регионы разамынд бахӕс кодта центры архайды концепцимӕ бӕстондӕр ӕркӕсын. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн Сергей Меняйло радта сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Арӕзтадон фӕзуӕттӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн иу уагӕвӕрд. Брытъиаты Феликс, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты сӕрмагонд программӕмӕ баст фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта нӕ регионы разамонӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Программӕйы къабӕзты рӕзтыл бакусынӕн кусӕг къорд кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй фӕнысан кодта хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Къорд арӕзт у бынӕттон хиуынаффӕйады ӕмӕ ӕппӕт министрадты минӕвӕрттӕй. Сергей Меняйлойӕн ахсджиаг у, цӕмӕй бӕрнон адӕмы куыстӕн фидӕны уа стыр ахадындзинад. Социалон-экономикон рӕзтӕн бындуронӕй ӕркӕсын ӕмӕ бакусын хъӕуы алы къабазыл дӕр. Давайте мы выработаем с учетом исторически сложившихся отраслей экономики, да, которые когда-то были драйверами в Осетии, в том числе. Нужны они нам, нужно их возрождать или нет? Вот пока мы эти направления по отраслям, в том числе учитывая социальное направление, социальные направления, подчеркиваю, пока мы их для себя не поймем и не утвердим, мы никакой программы не сделаем, все, что будем делать, это будет впустую. А потом каждое надо будет проанализировать. Экономикон рӕзты министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Томайты Хъазыбег фӕнысан кодта хицӕн комплексон программӕйы къабӕзтӕ, се хсӕн хъӕууон хӕдзарад, промышленность, туризм, амалхъомад ӕмӕ логистикӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕн бабар кодта бӕрнон куыстуӕтты хыгъдыл бакусын. Бӕрӕг дзы хъуамӕ уой куысты бынӕтты дзы цас ис, хъалонтӕ цас фидынц, уыимӕ кусджыты социалон пакет. Республикӕйы разамындмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фембӕлдзӕн чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттимӕ. Основа республики, да, это малый и средний бизнес. Так у нас нет структуры, которая помогает им. Поэтому все идет в темную. Казбек Шамильевич, это федеральная структура, не наша. Надо ли нам создавать агентство развития малого бизнеса или не надо? Кто оценил? Или агентство развития бизнеса? Кто оценил? Вот я считаю, у меня уже возникает такое чувство, что вот на каждое это направление надо создавать структуру для его развития. Потому что захлебываемся от непонимания, да, или от отсутствия правильного целеуказания. Извините, друзья, ну так, ну еще раз говорю, ну топчемся на месте, да? А люди от нас ждут чего? Работы. Вакцинӕ Спутник V ӕнтыстджынӕй амал кӕнынц европӕйаг бӕстӕтӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы нырма ис ахӕмтӕ ӕмӕ прививкӕ чи не скодта. Афтӕмӕй вакцинӕйы пайдадзинад хӕссы 92%. Уыимӕ ма йӕ райсын у алкӕй бон дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст вакцинацийы пунктмӕ ӕрбацӕуын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Спутник Ви дыууӕ хайӕ арӕзт вакцинӕ, кӕнынц ӕй дыууӕ хатты ӕртӕ къуыри цухӕй. Уколы руаджы иммунитет фӕхъӕддыхдӕр вӕййы. Фыццаг уӕрӕсейаг вакцинӕйыл бакуыстой Гамалейы номыл институты. Кӕй фӕзынд, уый тыххӕй ивгъуыд азы августы фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Вакцинӕ арӕзт у ӕдас аденовирусы бындурыл, баххӕст ӕй кодтой чысыл ген COVID-19-ӕй. А я сама врач. Ӕз мӕхӕдӕг дохтыр дӕн, цӕуы мыл 72 азы. Ӕз дӕр ӕмӕ мӕ бинонтӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй скӕндзыстӕм прививкӕ. Бирӕ адӕмы бахъыгдардта ацы низ, куыд хистӕрты, афтӕ кӕстӕрты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕз сидын адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕгуырысхойӕ скӕной ацы укол. Любовь Сургаевайыл цӕуы 76 азы. Уый ныр вакцинӕйы дыууӕ хай дӕр райста, абон ӕрбацыд ӕртыккаг прививкӕ скӕнынмӕ. Зӕрдӕ дары, йе нӕниздзинадыл рагацау кӕй батыхст ӕмӕ укол кӕй скодта, уый йын баххуыс низӕй хи бахизынмӕ. Ну, кто хочет. Ӕз афтӕ зӕгъын, низ банкъарын кӕй нӕ фӕнды ӕмӕ бирӕ кӕй фӕнды цӕрын, уыдон хъуамӕ скӕной прививкӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй скодтон, мӕхи дзӕбӕх ӕнкъардтон, мӕ буары тӕвд дӕр не схызт. Ныридӕгӕн Спутник V пайда у 92%. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы ивгъуыд аз декабрӕй абоны онг вакцинӕйы фӕрцы сӕ иммунитет фӕхъӕддыхдӕр кодтой 4 минмӕ ӕввахс адӕймаджы. Вакцинӕ у барвӕндон хъуыддаг. Нӕ медицинон кусджытӕ рагацау ацы вакцинаци цӕмӕ нӕма байдыдта, уӕдмӕ сӕ тынг бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ ӕргомӕй равдисой ӕмӕ цӕмӕй рынчынтӕн сӕ зӕрдӕ ма хсайа ацы вакцинацимӕ, уый тыххӕй сын рагацау куы рбацӕуы вакцинацимӕ рынчын ардӕм, уӕд ын медицинон хо чи у, мӕнӕ ам вакцинацийы чи кусы, йой йын рагацау бапълан кӕны. Ацы вакцинаци ӕппындӕр тӕрсгӕ ма кӕнут, йӕ фӕстӕ йӕ бынаты кӕм скӕнынц, уыцы укол йой бынаты афтӕ гыццыл асырх уыдзӕнис, стӕй йӕ тӕвд гыццыл фӕбӕрзонд вӕййы. Фыццаджыдӕр нӕхи бахъахъхъӕнӕм, дыккаджыдӕр та бахъахъхъӕнӕм нӕ алыфарс чи у, уыдон, нӕхиуӕтты, уыдон сывӕллонӕй, хистӕрӕй. Вакцинӕ Гам-ковид-вакӕйы пайдагӕнджытӕ свӕййынц низӕн фӕразондӕр. Инъекци ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон организаци фӕнысан кодта, регионтӕм ӕй фӕхӕццӕ кодтой афӕдзы райдиан. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Низ кӕд фӕсаст, уӕддӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕрвылбон сӕ хъус дарынц низ ма руадзыны тыххӕй мадзӕлттӕ. Сӕ радон рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Вот, пожалуйста. Пожалуйста. Кому еще? Давай вам тоже. Республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты ӕнӕмӕнг дзауматӕ, маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ, хӕдтулгӕйы дуарыл маскӕ скӕн, зӕгъгӕ, фыст. Маршрутон такситы фылдӕр хай бӕлццӕтты ӕдасдзинадмӕ ӕргом здахынц, уый шофыртӕ, фӕлӕ бӕлццӕттӕ сӕхӕдӕг уавӕрмӕ арӕхдӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Каждый раз, когда сажусь в общественный Маршруткӕйы куы сбадын, уӕд ӕнӕмӕнг скӕнын маскӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы нырма уал уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Хъуыды кӕнын мӕхи ӕнӕниздзинад ӕмӕ мӕхиуӕттыл дӕр. Республикӕйы санитарон домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕры фӕстӕ се нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Афтӕмӕй та низ фӕсӕтдзӕн ӕрмӕстдӕр ӕхсӕнадон транспорты ӕмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты санитарон домӕнтӕ куы ӕххӕст кӕной, уӕд. Ӕрмӕст ахӕм хуызы ис хи ӕмӕ хиуӕтты вирусӕй бахъахъхъӕнын. Рацудан ачи бон городмӕ ӕрбацӕуӕнмӕ Дзӕуӕгигъӕумӕ ма уой туххӕн ӕма горӕти медӕги кӕчи маршруткитӕ хӕтуй, уонӕмӕ лӕмбунӕг бӕргӕ кӕсӕн, фал гъӕутӕмӕ ка хӕтуй ма иннӕ горӕттӕй Пятигорск ба Краснодар уордиги ка цӕуй, етӕ ба адӕм нӕ хъӕртӕн ма хатгай байзайунцӕ ӕнӕгъӕуай. Ма сӕмӕ уонӕмӕ дӕр ачи бони бон лӕмбунӕгӕн ма уони гъӕуай кӕнӕн, уонӕмӕ кӕсӕн. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕрмӕ нырма хъӕуы бӕстон ӕргом здахын. Вакцинаци хорз ӕххуыс у низы ныхмӕ, фӕлӕ цӕрджыты хай вакцинӕ нырма кӕй нӕ райстой, уый тыххӕй коллективон иммунитет дӕр нӕ равзӕрд. Домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Понимаете, это, допустим, этот материал, он направляется в суд, это уже на усмотрение судьи. Штраф может колебаться от обычного предупреждения, может быть и 15 тысячами рублями. Ныртӕккӕ нӕ республикӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты хсӕн ахсы фӕндзӕм бынат рынчынты нымӕц кӕм къаддӕр кӕны. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Ныр хъуыддаг хуыздӕрырдӕм раздахынмӕ хъӕуы дохтырты ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъӕппӕрисӕй ацӕудзӕн ӕдасдзинады къуыри. Къухы бафтыд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинады советы ӕххуысӕй. Къуырийы дӕргъы дзуапдӕттӕг ведомствойы регионалон разамынд ӕндӕр цӕстдарӕн ведомствотимӕ араздзысты алыхуызон акцитӕ ӕмӕ ахуырадон мадзӕлттӕ. Ӕдасдзинады къуырийы сӕйраг нысан цӕрджыты ӕргом ацы хъуыддагмӕ раздахын, алыхуызон министрадты ӕмӕ ведомствоты ӕмгуыстад хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн куыстытыл. Мадзал ацӕудзӕн 10-ӕмӕй 16 майы онг ӕппӕт Уӕрӕсейы. Уӕлахизы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны ацыд егъау мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гом арвы бын горӕты цӕрджытӕн фадат уыд зындгонд хӕстон кинонывтӕм ирон ӕвзагыл бакӕсын. Тӕлмац сӕ ракодтой ивгъуыд аз паддзахадон программӕ Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кинонывтӕ «Баллада о солдате» ӕмӕ «Судьба человека» фарон сдзырдтой иронау. Ӕмӕ та ныр дӕр Уӕлахизы бон ацы нывтӕй рафидыдта. Цӕрджытӕ сыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Фарон дӕр сӕвдыстам, фӕлӕ мӕнӕ ам фыццаг хатт сӕвдисӕм ӕмӕ адӕмы сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой паддзахадон программӕ Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты фӕлгӕты. Стыр куыст бакодта мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Шура, Алеша Скворцов, Ванюшка. Сӕйраг хъайтартӕ адӕмӕн сты уарзон. Хӕстон цауты нывтӕ киномӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ нырхӕндӕг кӕнынц, фӕлӕ разы сты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы кинолентӕтӕ иронау кӕй сдзырдтой, уымӕй. Это очень хорошо, одобряю. Я специально даже пришла со своим сыном, чтобы я ему переводила. Я очень хочу, чтобы он смотрел такие фильмы. Хӕстон кинонывтӕм бакӕсыны фадат фыццаг хатт байгом кодтой Сабырдзинады проспекты. Бацӕттӕ кодтой егъау экран. Уыцы ран ма равдыстой ӕнӕмӕлгӕ полк архайджыты дӕр. Советон салдӕтты хъӕбатырдзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы карз тох рох никуы уыдзысты, зӕгъынц цӕрджытӕ. Пелиты Сабина, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.